Zombie Apocalypse. Ndeh Tuan, rencana minggu di muko iyo ka batabang. Ka untuak pambali tasi upek, inyo tasi upek jo sipatunyo. Pokoknyo, pisang tu jan ditabang juo dah. Ka den bawo ka baruah mah. Beko, kau bantah juo kecek den. Batanyo kau di nagari ko, sia nan indak tahu jo Tambaro Malenggang Alam. Jadi, Tuan, rancak kito naiak ka ateh rumah. Malu awak di urang mairuak-iruak di halaman rumah. Duduaklah dulu, Tuan, den sanduakkan nasi. Tadi kami mambuek gulai ampok-ampok tindawan, nan katuju Tuan bana mah. Indak usah doh, Bana. Den lah makan pulang Jumaik tadi. Den buek sambal jo uwok-uwok, bagajo rimbang. Iyo salero den bana tu mah. Ka mano kok mintuo, sampai Tuan lo nan mamasak, sakik inyo. Indak doh. Mandamam salimo ajo nyo. Iduang tapakok-pakok. Tapaso lah den ka dapua tadi. Iyolah Tuan, den ka dapua dulu. Iyo babedo untuang buruak, yo mamak, oi mamak, kanduang mausia kito. Mamak kanduang mausia kito. Iyo lah agak lamo angku pulang Jumaik tadi. Ndak ka baru kau. Main-main juo lah ka rumah angku. Indak doh, Ngku. Upiak maleh. Pai ka sinan, nak berang-berang ajo. Bamain Upiak di ateh rumah. Di bawah main, rumah-rumah den. Bakawan Upiak di lua. Jan lah iruak-iruak di siko. Manga Upiak ka sinan lai. Kalau Upiak ka sinan, elok-elok sajo. Elok di Saketek kau lah tahu urusan urang gadang. Jan kau sabuik-sabuik je dah. Tadanga dek Upiak ko urang manyabuik. Bukan nan kau Piak sabuik-sabuik lah lai. Indak pai ni, Lina. Astaga, awak lah manunggu di siko. Malah, malah murid ni. Ado di rumah tu, ka Jumaik dah lah dah tadi. Pai, Tuan. Inyo pai mamasan aia ka sawah, inyo ka batanam bisuak. Katonyo, inyo bataun sambia kuliah, bisa mambantu si Upiak sikola. Iyo nak kuliah ajo, tak pangana di pajo mah. Kecek ka inyo yo, baso sawah tu ado urang mantang pitil 3 rupiah mah, untuak bali lantai keramik rumah si Neti je. Dek Tuan, itu sawah nan tingga lai ka Tuan gadaikan pulo. Bara lah Tuan jua ka untuak sikola si Neti. Sawah nan di Munggu ka Tuan jua ka untuak buek rumah. Itu ka Tuan gadaikan pulo. Itu kan urusan kau. Deh, mamak kuaso di ateh rumah ko, Mak. Nama itam nan mamutiahkan di ateh rumah ko, Mak. Jua kecek den jua. Gadai kecek den gadaikan. Iyo. Tak ado yang bisa mantap. Mamak leh. Ah, iyo, malah. Deh, tak ada kecek den tadi kau. Apo, Tuan? Pisang tu jan ditabang je lah dah. Tembak tu lah. Odoh. Odoh ai kanduang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Mak, Mak. Naiaklah dulu, Mak. Untuang lah tibo, Mamak. Kok ndak awak rencana iyo ka rumah Mamak juo beko. Angkau tahu dak? Baso den ni sakali saminggu pasti tibo. Iyo Jumaik malunciang kamari. Iyo, lai den dapek kaba, baso Mamak lai taruih kamari sakali saminggu. Sakurang-kurang e, pai mancaliak pisang. Den pisang tu iyo lai caliak, Tang. Bah, iyo lah mambuek sawah di kampuang tu. Kabanyo saminggu iyo kato urang. Rencana iyo, Mak, sambia kuliah, batahun saketek, untuak manyambuang iduik kamanakan, untuak mambantu uni nan lah tuo. Saketek DP kak, Kak. 13. Oh, iya. Ayo dak, ndak OB wak lah, tanyo ka kakak. Apo, Kak, Kak? Apo, Kak, Kak? Makonyo urang di nagari ko, sia nan tahu urang Tambaru Malenggang Alam. Indak bisa doh, Mak. Baniah lah den baya. Walau siapo nan mulai, mulai saat kini aden nan ka mambuek. Apo batua? Lah pandai awak nantang, kan, yo? Iko mamak nan itam mamutiahkan di ateh rumah ko, Mak. Pusako ado nan punyo dah. Yo, mamak, mamak. Onde indak bisa doh, Mak. Kaciak tahu gadang pandai. Walau ambo kamanakan, ambo bahak pulo jo pusako. Kini ambo lah gadang, indak bisa salelo mamak sajo. Dulu bisa bakato mamak, kini indak bisa lai, Mak, den lah gadang. Gantian di ma kini? Gantian di ma, Raja? Pandai di ma, Guru? Asa ko 3 tahun lah den lah gadang. Raja dulu baru selesai, Mak. Sore gadang, Mak. Atek nan mano nan mamak pakai? Sampai mamak model iko bisa mangikeh abih harato kami, itu ndak atek nan mamak pakai, itu cilako nan mamak pakai pado kami. Buliah ka tahu yo? Di nagari ko makai adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Dibubuik idak lain, biasa idak mati. Itu nan dipakai di adat nagari awak ko, ni jaleh lah. Batua, Mamak. Kalau adat awak di Minangkabau ko, dibubuik indak layua, biasa indak mati. Tapi bukan adat caro Mamak. Kalau adat caro Mamak tu, Kak, jadi yang duduk tu, Kak. Dunia basandi pitih, ambo bisa mangikeh. Jo talok jo tangan, jo golok jo gigi. Mirip, Kak. Jangan pulang sini-sini. Lah palai dia. Lah sanang makan buah jarami. Lah talok makan kaki den. Apo den bakiro tangan ang golek. Tangan ang golek. Tangan ang golek. Saba, Mak. Kalau pihak den nai, ditanam tumbuah, digabuak mati. Indak ka dipikia duo kali. Surang ko kamanakan mamak. Indak ado si Upiak ka tapakiak. Indak ado si Buyuang ka manangih. Demi managakkan harato pusako, bia jalma den nai ganti. Kok mati bana badan den nai, galak sarugo manarimo. Baik, baik. Mandiko. Mandiko ko. Mandiko ko ado litak dah mandiko ngah. Lah, lah, rangkah. Urang tambah lamo tambah rami manonton. Ondeh, Ngku. Tarimo kasih banyak, Ngku. Untuang lah capek Ngku ka tangah. Bada apo nan ka tajadi? Jaleh lah bakapek juo kamu, deh. Kok iduang ambo nan bakapek elok lah. Kok mamak mati dahulu, baralah kutuah nak kamanakan, harato pusako abih mamak jua kasadonyo. mati badarah, mati tagang, namo dia? Alah, alah, capek dulu. Tunggu dulu kau. Bia den sasok darah paja ko, den pagatok mato muncuang paja ko. Melang ko ko, kalau takiro dah tidak darah ko. Indak je sasoknyo, sampai di mano darah aia mamak den ko? Kalau den surang-surang, ko indak bisa den agaan. Tolong, tolong, ko. Putiah anggo den ko, ko mati den. Bagus, ka dikirim ka narako. Urang panjua harato pusako ko, iyo di narako tampek e. Waduh, waduh, adik. Mungkin ciek-ciek nan tasobok. Harapan cinta untuk kami, salaku anak ketek, nan mudo matang. Kaluak paku kacang panjang, kalimpiang anak sariaso, anak di pangku kamanakan di bimbiang. Urang nagari katengahkan, nagari ka binaso. Baralek urang di. Anak di pangku jo pancarian, kamanakan di bimbiang jo pusako. Nagari ditenggang jo alua jo patuik, jan sampai patuik nan di alua. Kami indak suko tantang itu. Kabau urang pandai lago, makan barulang dalam padi. Adiak barulang, adiak ka barulang ka pusako. Salam babaliak ka latar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, sudahlah.